Nah nih Mama Hadran, nah jangankan anak Bapitrah, hari raya sudah Eri menukarkan baju Hadran jak ada kau apalagi menukarkan baju sendiri, baju penyembah yang anji baju cumpang camping rabitan. Sedih banget aku tahun ini. THR kadede udah memberi anak undang tamu kada dan diundang. Maras benar aku nakainina Abah Hadran kada bulik. Sadihnya hatiku ya Allah. Kak ini benar penderitaanku. Dari raya nakainina. Sadih benar. Ini tinggal makot benyu aja lagi. Nah jangankan anak maharagu benyu. Kada kawan nukar gas kumpur habis gas. Kayu habisan. Sadih banget. Nah ini hari raya kada kau memberi bubuh nikah napa-napa. Sadih banget aku hari raya tahun ini pindah saurangan di rumah. Laki kada bulik. Nih jasan cakanakan pesan dari Mama Hadran, jangan tapi pindah hendak bercinta-cinta yang kuyang. Kalau kukunyut jadi kuyang. Kam kira jadi orang tua tuh nyaman karena kadinya nyaman. Belum lagi kita memikirkan cicilan, biaya anak sekolah, biaya nukar baju, biaya nukar beres, nukar minyak, apa segala macam, nukar pupur. Nyaman juga jadi kakanakan, kadang tapi banyak yang dipikirkan. Jangan tapi pindah mengalihi kuitan. Bibinian juga jangan tapi pindah kujuk-kujuk. Kalau pindah betiaran kada kakaruan tampuh, bersupan. Nyaman jadi kakanak, kada dipikiran, bujur rambut tabel, tapi runtukan. Kadinya nyaman jadi orang tua nih. Kisah cinta kurandam dalam benyu nih. Nah salawi